gyntaf o'r wythnos, yn fore, troedd hi'n eto'n dywyll, dyma Mair Magdalen yn dod at y bedd, ac yn gweld bod y Mair wedi dynnu oddi wrth y bedd. Rhedodd felly nes dod at Simon Pedr a'r disgybl arall, yr un o'r Iesu'n ei garu, ac meddai wrthynt, y maent wedi cymryd yr arglwydd allan o'r bedd, ac ni wyddom lle y maent wedi ei roi i orwedd. Yna, cychwynodd Pedr a'r disgybl arall allan a mynd at y bedd. Yr oedd y ddau'n cyd-redeg. Ond rhedodd y disgybl arall ymlaen yn gynt na Pedr a chyrraedd y bedd yn gyntaf. Plygodd i edrych a gwelodd y llieiniau yn gorwedd yno, ond nid aeth i mewn. Yna, daeth Simon Pedr ar ei ôl a mynd i mewn i'r bedd. Gwelodd y llieiniau yn gorwedd yno, a hefyd y cadach oedd wedi bod am ei benydd. Nid oedd hwn yn gorwedd gyda'r llieiniau, ond ar wahân wedi'i blygu yn hyd. Yna, aeth y disgybl arall, y cyntaf i ddod at y bedd, gyntaf i mewn. Gwelodd ac fe gredodd. Oherwydd nid oeddent eto wedi deall yr hyn a ddywed yr ysgrythyr, bod yn rhaid iddo atgyfodi oddi wrth y meirw. Yna, aeth y disgyblion yn ôl adref.